kaka ras turang i bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus. Ersada me kita i bas wari pendungi kebaktin penatalanenta tahun 2021 enda. Mari ka kita ersikap ras ka kita ndalankenca. Sibenahken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia perdosa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia ulu gegeh man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Amin. Rende kita ende-endenta nomor 374 ayat 1 ras 3. 374 ayat 1 ras 3. Sioge Kata Dibata, si jadi ogen pemena i bas kebaktinta enda, i bas Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru. Kitab Roma bindu 8 ayat 28 seh ayat 30. Roma 8 ayat 28 seh ayat 30. Bagenda katana, ras-ras kita guna ngikutisa. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin, guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-sura. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa, Jesus Kristus. Gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e. Kalak si enggo ipilihNa e enggo iperembakNa ras diriNa. Janah kalak si enggo iperembakNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. Terjeng jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mejuah-juah man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, sope sidengkehken Kata Dibata si jadi renungen i bas pekan kebaktin penatalayanenta i bas berngi si pepituken enda, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas berngi enda, Tuhan, i bas wari si sendah, i bas kami ipeatanken Tuhan, lako muji permuliaken Tuhan, terlebih ndengkehken KataNdu i bas berngi pendungi pekan kebaktin penatalayanen kami i bas paksa enda. Tuhan, ngerana dage Kam arah kemahenNdu. Gelah arah KataNdu si nialoken kami, nambahi pengangkan pengertin kami, terlebih kiniteken kami. KataNdu kap si jadi tendang man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. KataNdu kap si jadi pergegeh man kami, gelah i bas kami nggeluhken geluh kami, megegeh kami, tetap nggeluhken geluh kami, rikutken sura-sura Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat erpalasken kitab Jeremia, bindu 29, ayat 11 seh 14. Katana bagenda, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku, erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu, katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari. I je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." I jenda sehna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, kerina kita manusia i bas nggeluhken geluhta i doni enda ersura-sura. Sura-suranta e me gelah kegeluhenta juah-juahen. Sura-suranta maka erbage-bage si mehuli banci nepet kegeluhenta. Tapi tangkas ituriken man banta, manusia ersura-sura kap ngenca, tapi Dibata kap erbahan keputusenna. Tuhan Yesus pe pernah ertoto, nuriken sura-surana man Dibata Bapa. I bas paksa tupung Tuhan Yesus nandangi itangkap, nandangi ipakuken ku kayu persilang, ertoto Ia peken Getsemane. Ertoto Ia man Dibata Bapa. "O Bapa, adi banci min, buat min calung kiniseran enda i bas Aku nari." Sura-surana selaku manusia, maka calung kiniseran e ibuat min. Tapi kai nina i bas pendungi pertotona, "Labo peratenKu jadi, Bapa, sebab peratenNdu jadilah. Labo peratenKu jadi, Bapa, tapi peratenNdu jadilah." Kai enda ngatakenca? Tuhan Yesus erpengangka, maka ulin me sura-sura Dibata jadi, ulin me peraten Dibata jadi asangken sura-surana. Adi sura-surana jadi, banci ia la ngenanami kiniseran, tapi manusia la terkelin. Tapi i bas ia ipakuken kayu persilang, ia ngenanami kiniseran, manusia si tek, doni enda terkelin. Sue ras tema kerna pekan penatalayanenta i bas berngi pendungi, berngi pepituken enda, rencana Dibata mehuli. Sekali nari, rencana Dibata mehuli. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, nulih kita kentisik ku bas tema umum kerna Pekan Penatalayanenta. E me i ja tema umumna kam teman-temanku. Adi enggo ngangka kita maka kita enda teman-teman Dibata, kita enda teman-teman Dibata, teman ningen e enggo pasti. Enggo pasti kai-kai saja pe si ilakoken Dibata, e merpalasken kekelengen. Ras kai-kai saja pe si ilakoken Dibata tujunna si mehuli. Jadi enda lebe harus erkedungen man banta si pemena. Kita enda teman-teman Dibata kap. Jadi, kita enda irakutna i teruh keleng atena. Ras kai-kai saja pe si nilakokenna, e me guna kiniulinta selaku teman-temanna. Labo kita enda imbangna. Labo kita enda imbangna. Dage, mari kita pe sijadikenlah Dibata jadi temanta. Alu njadiken Dibata jadi temanta, e maka enggo erpengangka kita, maka kai-kai saja pe si ilakoken Dibata tujunna si mehuli. Anem gia sekali la bagi sura-suranta. Anem gia sekali la isehkenna bagi pemindonta, bagi pertotonta. Tapi pas bagi nina Tuhan Jesus, "Labo peratenku jadi, Bapa, peratenndu jadilah." Sebab tek kita, maka Dibata meteh kai si mehuli nandangi kita teman-temanna, nandangi kita anak-anakna. Si peduaken, tema wari pepituken enda rencana Dibata mehuli. Kentisik kita nulih kempak kecibal bangsa Israel paksa si e, i ja bangsa Israel ibuang ku Babil. Erkai maka bangsa enda ibuang ku Babel? Tentuna enda kerina erkiteken bangsa enda lanai patuh man Dibata. Bangsa enda enggo erlua-lua i bas erkiniteken. Isembahna dibata-dibata si deban. Dibata nehken hukumen nandangi bangsa enda. Dibata ersura-sura gelah bangsa enda mulihken kempak Dibata. Senina ras turang. Tentuna bangsa Israel paksa si e, kalak Juda paksa si e, tersungkun-sungkun. Engkai maka bangsa si kiniteken asangken kami, e pe ngasup naluken kami? Kepeken Dibata makeken bangsa si deban, lako ngajari, lako mbabai bangsa Israel, gelah nginget mulihi, patuh mulihi kempak Dibata. Jadi, senina ras turang, amin gia bangsa enda ibuang ku Babel, i je pe teridah denga, teridah denga uga Dibata mpekena-kena, engkelengi bangsa enda. Iajarken Dibata denga kai si harus ilakoken bangsa enda, gelah ia juah-juahen. Adi nulih kita kempak Jeremia, Jeremia 29, Jeremia 29 ayat 4 seh 7 nina bagenda, enda si harus ilakoken bangsa enda gelah ia juah-juahen. Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhna iangkut ertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken, jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage, pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta, ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Dage senina ras turang, tetap ipekena-kena Dibata bangsa enda. Ringan pe ia i bas bangsa Babilon, iajarken Dibata, ituriken Dibata kai si harus ilakokenna, gelah juah-juahen bangsa enda. Bage ka me pe kita i bas masa-masa pandemi enda, tek kita, tek kita, maka i jenda pe ijagai Dibata kita, ikawali Dibata kita. Iajarken Dibata kita kai si harus silakoken i bas masa-masa pandemi enda. I bas pandemi enda pe enggo iajarken Dibata arah protokol-protokol kesehatan. Iman. Tetap lakoken bagi si ngena ate Tuhan. Tetap dalanken kata Dibata i bas kegeluhenta. imun, tetap jaga kesehatan, patuhi protokol kesehatan, alu bage aman. Imun, iman, imun, aman. I je pe iajari Dibata kita. Ola kita kelsehen, ola kita biar-biaren. Mari, i jenda pe, masa-masa si enda pe, i bas kiniseran enda, tetap kita ijaga kawali Dibata. Jadi, banci jadi, mbelin kal ukurta kerna masa-masa pandemi enda. Digan enda erkedungen. Kuga nari nge enda serana bas masa-masa enda. Pas bagi bangsa Israel. Digan nge enda kami mulih. Lit ka pe nabi-nabi perguak ngatakenca, 2 tahun ngenca kita i jenda, jenari mulih kita ku Jerusalem. Tapi reh nina Jeremia, lang. Harus genep 70 tahun. 70 tahun. Jadi, nina ahli, jangan tanyakan kapan pandemi ini akan berakhir, tapi tanyalah diri kita, kapan kita sudah siap hidup dengan adaptasi kebiasaan baru. Bage pe mpelimbarui orat nggeluhta. Mpelimbarui orat nggeluhta. Tek kita senina ras turang. Rencana Dibata, rencana Dibata. Litna pandemi enda, lit corona enda pe, i je pe Dibata erdahin. Lit sura-sura Dibata terulin nandangi doni enda, ras kerina tinepana. E maka dalan-dalanta rukur. Mari dalan-dalanta rukur. Jadi poin si peteluken, marilah tetap rencanaken si mehuli, sebab rencana Dibata mehuli. Ndai pe enggo tangkas ikatakenna, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Enda si gelem, enda gelementa, gelah tetap kel ukurta ndalani kegeluhen enda. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan menambah kedukaan. Rencana Dibata, rencana Dibata, e me gelah kita senang, labo gelah cilaka. Tentuna i bas si e, kai dage harus ilakoken? Mari sipepayo kata Dibata. I je erlebuh me kam kempak aku, idaramindu aku, ertoto kam man bangku. E maka reh Dibata, kupepulung kam mulihi, kubaba kam mulihi, juah-juahen me kam mulihi. Dage endam senina ras turang. Marilah tetap rencanaken si mehuli, sebab rencana Dibata mehuli. Jadi, bagi kata Dibata si ialoken kita, endam sitatalayanken kegeluhenta. Si lebuh Dibata, sidarami Dibata, sidalanken alu erpala-pala, kasa gegeh kengasupen si lit i bas kita, ngelakoken si mehuli si ngena iakap Dibata. Pekan Kebaktin Penatalayanen enda ngajuk kita, selaku teman-teman Dibata, sitatalayanken kegeluhenta, ngerencanaken dingen dalanken si mehuli. Sebab kerina si jadi rencana Dibata e guna kiniulin kerina tinepana. Buat baginta ngerencanaken si mehuli, ngelakoken si mehuli. Sebab kita teman-teman Dibata, kita aron Dibata, maba pasu-pasu ku doni enda. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si Sofia, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo i bas si mate, nangkih ku Surga, perkuah Dibata Bapa si la ersibar kuasa. Jenari reh Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken, kegeluhen si rasa. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas kebaktinta enda. Dingen Kata Dibata si ipalas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si ngkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Tupung si ngendesken persembahenta ras kita rende ende-endenta nomor 302, ayat 1 ras 3 si ende. kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Endesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. I bas kami nginget ngecapken ras ngaloken perkuah ateNdu. Aloken pasu-pasuNdu persembahen kami, maka tetap erguna pebelangken kinirajanNdu. Sitading i bas kami pe pasu-pasuNdu gelah penter kami makekenca guna kemulian Tuhan. Bage pe tetap maralah pemereNdu man kami, si tetap mencukupi keperlun kegeluhen kami. I bas kerina paksa si lit i bas geluh kami, si jadi i bas geluh kami. Pasu-pasuNdu jabu kami gelah dame tuhu jabu kami. Dingen pasu-pasu tetap bangsa negara kami enda, Tuhan, gelah tetap lit kiniulin jadi i bas geluh bangsa negara kami enda. Pemimpin-pemimpin kami pe pentar guna ngaturken mabai Indonesia enda, merentah Indonesia enda. I bas sura-suraNdu saja. Bapa si di Surga, pasu-pasu kerina ngawan-ngawan perpulungen Tuhan, jabu-jabu perpulungen Tuhan. Gelah tetap nggeluh i bas rencana Dibata. Sebab rencana Dibata e tuhu-tuhu mehuli. E maka kerina si jadi i bas geluh kami tetap igejapken kami. RencanaNdu kap, o Tuhan, iaturkenNdu man kami. Tuhan, mehuli ka tetap, ras tetap igejapken kami, maka Tuhan ras kami. Bujur Bapa, i bas pengarak-arakNdu pekan penatalayanen kami tahun 2021 enda, peringi pemena siberngi enda erdalan kerina lebe mehuli. Tuhan kap si ngaturkenca. Bage pe Tuhan kap si masu-masu si ngajari gereja. Gelahna banci, o Tuhan, iaturken pekan enda alu mehuli sentudu ras sura-sura Tuhan. Wari pepagi ujungi kami alu lakon persadan si badia i bas kebaktin Minggu. Tuhan si masu-masusa. Gelah tuhu-tuhu Bapa mehuli ka kerina perdalanenna. Pasu-pasu kebaktin Minggu si lakoken kami pagi jabu-jabu kami. Gelahna banci ras kami pulung. Pujin penembahen man Tuhan isehken kami. Bujur Bapa, ina lagi toto kami, bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Ras ka kita rende ende-endenta nomor 309 i bas ngujungi kebaktinta enda, 309 ayat 1 ras 2. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi lemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa bas percuban, tapi olangilah kami si lanai, sangkap si mana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tek dingen ernalemlah tetap man Dibata. Janah kerina si rencanaken Dibata me si mehulina i bas geluhndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata sinansal i babo, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Bujur ninta man Tuhan si enggo ngarak-arak pekan penatalayanenta tahun enda. Dibata tetap ngarak-arak kita, mejuah-juah sehat kita. Wari pagi, ersada kita i bas kebaktin Mingguta, bage pe lakon persadan si badia. Shalom.